Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián mazé musolmanor feçor mazé Allah añáráre musolman banaiyé dé. Baade Abu Ammar Jununi, Kurar Sar tonzimor báiyain, holizar tukurar báiyain, matar tas. Abu Ammar Jununi, Kurar Sar tonzimor báiyain. Endilla zole dé, endilla sukor faní zore dé, óuror Allaye deké, añáttu gobá asé dé íba óuror Allah, añáttu añár sukor faní honíkkottú deká noforer. Allaye dekér. Gorír dé Allar ham dé. Sóbut gorír, le gorír, sóbut gorír, alatul, mot borabor aiyér, eri diya di nái. Baade modot gorí faille, toufik dile gorír, gorí nofaridde thaimot nogorír. Sóbut diya Allar loi wada. Ettú baf giyé goi, maa zar goi, maa giyé goi uggúa, duniyar uore ar uggúa maa. Maa baf giyé goi dé, endilla añáráttu nofure, endilla sukor faní nozore. Ammar Jununi añárar amir sáb, añí buzí taá, tar fura tonzimor báiyain. Héttin aró honókkan óiye hoilé, maa bafottún aró, e zobinottún aró zole dé tonzimor báiyaindólla. Maa bafor bodola lodde híba honnúa, Arsa Alikinor tonzim, Arkan Rohingya Salvation Army. Decóittar bodola lodde, maa boinor bodola lodde, añár zobin háñzi giyói dé, añár Rohingya háñzi giyói dé, iínoré bácaiyeré tuillé dé híba honnúa, fura koumoré sóbut ainné dé híba honnúa, fura koumoré nam tuli ainné dé Rohingya buli hoi, Arkan buli hoi bácai tuillé dé híba honnúa, Arkan Rohingya Salvation Army. Híbar lidar honnúa accíl? Abu Ammar Jununi. Ham yían zuittaiyé hone? Abu Ammar Jununi. Átiyar dóra cíkaiyé hone? Abu Ammar Jununi. Imani gairot hoóde yían cíkaiyé hone? Imanire, iman hoóde yían ki de? Yíanoré koumoré cíkaiyé hone? Abu Ammar Jununi. Dec hoóde yían ki de cíkaiyé hone? Abu Ammar Jununi. Gairot hoóde yían ki de cíkaiyé hone? Abu Ammar Jununi. Jihad hoóde yían hottór boro de yían foráiye hone? Abu Ammar Jununi. De zati báiyain. Fure de ekisín zole de hoitó rasta notáfan. Sópponot gúmot kolfona loiyaré neçi de alatul hé kolfona bout thaimor uore gúmot ma táa zagói, sukor faní gúmot uddúa zagói. Arkan Rohingya Salvation Armyr commander Abu Ammar Jununi amir sábolla. Ín Allaye, óuror Allaye goráfar, óuror Allaye dekér. Añáttu honíkkottú deká noforer. Allaye dekíl óiye. Ín zole hé kisim fure. Hondilla síñorottú síñor, miskinottú miskin, itinottú itin, goribottú gorib. Añára hás gorí héndilla gorí soli de. Honíkka nái duniyai ma Allah baade en hoi. Aziya hiyár baade añí Bangladecór fafílik báiyain, Bangladecór sorkar bái nái, onoráre ki hoitám, ki hoitám? Añí zu nofair, mukóttu hotá noniyolér. Tuáñ onoráre ki holizar bútore golai loitám, ki matár uore tuli loitám, onoráre añára hádiya ki ditám Ruáingar torfóttu? Fair. Hoitó mouka nofair, hoitó rasta nofair, endilla óigiyoi kúciye. Ar amir sáfor bouta dóriyaré, ar Folostinor musólmanor báiyaindór bouta dóriyaré horotal goijjó dé yían. Comment ókkol hín. Made, ederi. Buijjó né báiyain? Sáf Folostinor musólmanor Hamasor jomat, iínor uore Allah bicí razi. Sáf der báiyaindóre Allah cúkuriya, Allah cúkuriya adai gorí nofaijjó. Kiyólla nobir torika mozin gorédde. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torika loiyaré, nobir torika loi gorédde yíanolla, báiyain, buijjó né? Abar zubanottú akíri ottót dó ki nihille dé, mor koum cánti táikko. Koum cánti táikko. Furibó añáráttu ar, solibó añáráttu ar, sukor faní halla háñda foredde añáráttu ar. Háñda foredde. Ó mor koum cánti táikko, incáalla Arkan loiyum. Arkan faiba. Hoçé hoiyé dé hín, onorá hoi faro. Lidar faiyum. Bade ar aibó, ne nofaiyum. Lidar íba. Íbar lidar abas yían fúni, añárar Bangladecór zati báiyainde, Bangladecór sorkaror báiyainde, híba hoddúror manúic dé, híba keén manúic dé, yían buzí faijjé dé. Duniyair mazé decór holizar tukurar báiyain añára, añárar holizar tukurar báiyain, ki fafílik ki sorkar báiyain. Fore hale yían bisar onorar átot. Yían ar gorón, nogorón, sóiyi gorón, nogorón, Allaye onorar átot mazé zimmadari diyé. Yían onorá buzí faror. Lekin añára aziya onorá ziyán goijjó, yíanor mazé añára zobin añára faiyí fán lager. Añárar zobin añára azadi faiyí fán lager hás gorí. Kiyólla barbar onoráre hotá yián kiyólla hoóide, ó Bangladecór zati báiyain, Bangladecór sorkar báiyain, añára onoráre dilor sáñte añára nizor sorkar buzí, añáráttu sorkar nái de étolla. Añáráttu híanolla bicí azzu lage. Añáráttu híanolla bicí hoité bicí Allar dorbaror mazé azzu tamanna híin añáráttu asé. Añára báca boinní de 1942 lóti añáráre Mog Bormaye báca banaiyé de. Honódin tuáñra añárár musólman, tuáñra loi añára loi ek zat. Añára mani diyó tuáñrár hókumot. Tuáñráttu, añáráttu tuáñrár loi sola foré de sorkar hétolla, añáráttu nizor sorkar buzí de añára. Kiyólla añáráttu sorkar nái de hétolla. Añáráttu hókumot nái de hétolla. Añárálla matoinna nái de hétolla. Yián añár buzonot aññí híkka buzí. Maincé gom hoók goi, hóraf hoók goi, híin añára nodóri. Mor báiyain ókkol, aññí eddúr buzí. Yiánolla hoitó saidde, Allaye onoráre yaki gorá far aró mumikká gorá fouk. Bangladecór sorkaroré Allaye yaki rahám gorér, Allaye mumikká rahám gorí. Zendilla ijjotor sáñte añárár Abu Ammar Jununi fura Ruáingar leidar híyar baade raikké añár koumor aró bái kessú maincór hotá hoiyúm. Koum honnín hoilé, ziín añáráttu koum hodún elómdar, dhaidhor kuála, bicí elómdar, bicí dhoóñr manúic, eén kola manúic honó tuñí dhoóñr de noó, ódode insán zati zettór héttor, héttina, kessú cúñço yó kessú dhoóñr héttor, híyattú honó dhoóñr ói nofaré, zettór óiyo héttor. Lekin tuñí dhoóñr hontú boinno de, elóm foijjó, elómor etebare koumor muúntu zaiyóre ektivist buli hoi nam diyó, baade dhaidhor buli hoi nam diyó, yiántu dhoóñr, híyan, híyanoré hoódde dhoóñr. Lekin tuáñr zicímoré, tuáñr gaa loiyaré, gaa guttor loiyaré, tuáñr bodi loiyaré, tuáñre dhoóñr hoódde noó. Buzíbar kucíc goríba. Aziya só, tuáñráre cúrut mazé hoóilam falla, ektivisi gorór, leidhari gorór, síyasi gorór, folothis gorór. Aine, yar baade kessú añárár alem ola ókkol, alem báiyain ókkol, moulovi sáb báiyain ókkol, alem ulama ókkol. Ze maincé onorá dini fonná foriyaré, ze maincé no buzó, ze maincé uldha fotuwa diyó, mani fori za fore de cúruttu héçe hottí no fori, oçá hottí fori aiccó, céc gora fore de héçe hottí fori aiccó de híinoré hoóidde. Hotá buijjó niya? Jihad foros no, eén hodún tuáñra becá becí fotuwa dila de asé. Yar baade ziín ektivistор namor mazé mastor ókkol kuólor, leidhar ókkol kuólor, iínoré hoiyúm. Mog Bormaye maitti maitti tuáñr maa bóinoré fit baiti baiti decánoddu harí loi zirúttu zirú banaiyé. Híyar baade yó tuáñráttu Mog bagi iín uci Bormar zalem hókumot iín loi mila foré. Tuáñr maa bóin lagai di di, tuáñr maa bóin lagai di di, tuáñre háwaroré duñrar maitti maitti, fanít nargade mari félar, guli mari mari félar, tuáñr maa bóinoré mone hoódde héndilla aici gorér, yar baade yó tuáñráttu Mog bagi loi mila foré, iín uci loi mila foré. Aha, tuáñra nizoré nize buzógoi, tuáñra bolot ne naki gada, tuáñra ki gai, yián tuáñra nizoré nize buzógoi. Tuáñrattu ki gairot asé, ki tuáñrattu Islámi dinor bútore asó, ki ar oinno koumor nosolor dinot asó, yián tuáñra nizoré nize buzógoi. Tuáñraré honó dórmoye mani nolode hín tuáñraré. Tuáñra nizoré tuáñra nili giyógoi dinottú. Kene uikká, kene uikká, kene uikká, kene uikká, sarí mikká duñro de, hín honó dórmor mazé nobone manúic. Honó dórmoyó mani nolo. Tuáñra hé durot tákkat. Dairek hoddúr furari tuáñra nizoré nize buzógoi. Honó dórmoye zodi mani nolodde hén hoódde óile, dini dórmoye bóli ar duniyabi dórmoye bóli honó dórmoye mani nolodde hén hoilé tuáñra nizoré nize hoddúror manúic de híyan, tuáñra hon saráñgot asó de híyan, ki saráñgor bútore asó ki nái híyan tuáñra nizoré nize buzógoi yá. Ze tarikor mazé 9 Oktoboror mazé Abu Ammar Jununi Tana Cókor góñthi mari báiyain de, fura duniyaire Bormaye bisar diyé. Ruáingar namor gadar ektivist ókkol, Ruáingar namor hodún gada moloir namor mazé duñijjó diya, Ulda fulda fotuwa diyó de, tuáñra yá buzó. Fura duniyair mazé boro boro alem ókkole elan gorí diyé de ki jehádolla. Hem ibát. Elan gorí diyé né? Diyé. Híin óiye de alem. Híin óiye de dini Islamor alem hoó de híinore. Jehádolla alem elan gorí di félaiye. Óine? Toi híyar baade yó tuáñra ki sokde jehádor elan goríba? Híin tháar uddá foórai giyói. Aij foijjonto tuáñrattú tháar no aiyér. Hé, no né? Toi híyar baade yó activist hoó de iínoré hoiyúm. Ki hoiyúm de? 9 October ma Tana Cókor gáñthi mari fura duniyaré Mok Bormaye bisar diyé, Mok Bormaré juab ki diyé fura duniyaye? Tuáñra taráre zindigi bosór fiçódde, genocide goródde, hétolla tará armar asar mariyaré laçí loi dargóre gurá gará fuain tíya giyé goi de. Ar bordac gorí nofaredde hítara. Hítara dec yíanor rotóni de, dec yíanor taráttu hók asé de tolla tuáñra taráre ettorfiya gorí ammainga zulúm goródde biyakkún miliyaré. Toi 35 cán, 36 cán, 37 cán gáñthi maijjé ARSA ye, hén hoói diyé toó. Tuáñráre zodi 35 cán, 37 cán zodi hodún átiyar sára, hodún fafílik maincé gura gara fuaindá gáñthi mari faijjé dé óile, toó tuáñra hókumot noóri tuáñráre aró maro kéna, keéne híye? Juab ki diyé, héndilla diyé né? Toi hétolla hítara, tuáñra ítarare fiçódde tolla tuáñralloi ítara tíai giyé goi de. Toi tuáñra fáis óiyo né náki no? Ki tuáñra fél giyó, ki fas óiyo? Fas óiyo de noni. Toi tuáñra niducí óiyo goi de noni. Fura duniyait azaadi faiyó né tuáñra? Ki leidhar ki óite? Tonzimot dót fura duniyar muúntu aiyóre dhíkalar di farenné? Íbaré sóbut karé goijjé de? Ruáingar namor gadar, gadar activist báiyain ókkol, íbar sóbut karé goijjé de híyan tuáñra buzí faijjó né? Hotá hé diyoróttu buzíba de kule. Fura duniyaye ziyán dhíkalar diyé, tará tuáñra genocide goródde tolla tará ar bordac gorí nofaredde, tuáñra zulúmoré tará laçí loi fare, dar goró fare, tará Ruáingar fuain tuáñralloi tíai giyé goi de. Tuáñra ar hotó zulúm goríba ítarare, ar hotó bordac goríba ítara. Hétolla tuáñralloi tíai giyé de, fura duniyai juab diyé de none. Hotá iín monot raikkó. Bicí hoitám aññí hotá iínoré. Toi tuáñrattu ar ki laadde? Tuáñra ki sur, ki dhaháit, ki niducí, ki ducí? Tuáñra honó hálotor mazé ar duniyair mazé hosúri ola manúic nái. Niducí koum, tuáñra fura duniyar sóbutot góli giyó goi. Goijjé de haré? ARSA re. ARSA re mani loiyé de. ARSA re mani loon mani ki? Fura Ruáinga zati bekkún. Óine, ARSA re mani loon mani ki? Fura Ruáinga zati bekkún. Ó Ruáinga, barbar guzori guzori hañdi hañdi hoitám de ki, sukor faní félai félai tuáñrare bicí gurufór mazé hañdi hañdi hoiyé de asé. Ó tuáñra suró no, dhaháito no, bormacó no, sílano no, cóntaracó no, tuáñrare fura duniyai mani loiyé, zar hókolla te tíaiyé de. Hén hoiyaré, zar hókolla te tíaiyé de, fura duniyai mani loiyé, tuáñra assur nái, tuáñrattu átiyar doittí ar honó cúba cára azadi faiyó né? Lenda fuñdo ói átiyar doró fura Ruáinga zati. Hoitám né, fura Ruáingar ziín activist or namor mazé gadá ókkol asó, tuáñra koumor muúntu aái tío gái. Koumor muúntu aái tíaito hoilé ki goró tuáñra? Joint statement lekíyaré íba terrorist. Mog bagiré bácaiyaré tuló, sóiyi tonzim en hoi. Hénne zibá Ruáinga zator asé, Arakan Rohingya Salvation Army, íbaré terrorist banaiyaré ó Mog bagiré uottú loi zai do. Nafaikka Mog hodúnoré tuáñra uottí do, ARSA r tonzimoré fisótti do, bolot gurur dhái ókkol. Ítararé nisottú bua garai do, ó bolot ókkol. Toó tuáñra musolmanor dinot asó? Nái. Duniya yiánor mazé ehá buzó. Yián fura duniyairé Allaye zanai diyé dé. Rohingya Salvation Armyr commander Abu Ammar Jununi Amir sáb fura Rohingya zatir leader. Yián Allaye emtehán, tuáñraré emtehán goitté hoiyé, fura duniyairé yó sóiyi leader honnúa duniyai mazé Islami dinor fura duniyai zanibar fán gorí diyé dé. Bangladecór sorkare guru nosarar, hín fura duniyai saladde. Nobuzó? Ziín niki koumor háiyen ókkol asó, nobuzó? Tuáñra híbare maribólla, dóribolla, dhoilla bodhoilla goijjé no. Tuáñrare háibo, sai táikko tuáñra. Bangladecór báiyainde sai ré de tuáñra. Zedún sur dhahait bormac ókkol asó. Abu Ammar Jununire tuáñra mari félaiyum, zula hoóde meçit gorí félaiyum, señsaiyum, oón goijjum tuáñra, héçe dhaktor Inusoré dó lattán mazé hoiyó de asó no? Dhaktor Inusoré yó hótom goijjum fúañti, Abu Ammar Jununir fúañti. Eé, tuáñrar kilíf iín asé, sai táikko. No buzó, dhaktor Inusoré dó hótom goijjum, héngori tuáñra mani añára nizoré nize hótom óiyum, héngori boyan diyó diya. Hé Bangladecór fafílik báiyainde Hefazot Islame tuáñrar hóbor hín loiyaré sairé de tuáñrar fise fise asé. Tuáñra buska loi duñrór, giya loi duñrór. Tuáñrar hálot buzí faribá muúmikká thaimot. Duniya yíanor mazé hóraf maincór uzu sáñt beéj né naki Allar uore musolman hoóde hínottú ki Allar dinor uzu sáñt beéj táibo, ki duniya berai accíle eré sur dhahait goré de hínor uzu sáñt beéj táibo, yían buzí logói. Hotá no buzó? Toi hétolla hoóidde tuáñra buzógoi ar Bangladecór fafílik sorkar báiyain. Añárar bútore hodún sur dhahait hodún kemor mazé asé, Abu Ammar Jununir fise lagi roiyé, thiañr buska loi duñrér, yar baade dhaktor Inus sáfore dó fúañti mari félaibo hoiyé. E manúic cínokka tuaiyaré, dóriyaré, cóntarac faáthi ziín asé, iínoré onorá hótom gorí diba bóli añára acá gorír. Añáráttu yó nolager manúic cóntarac faáthi hín, onoráttu yó nolaibo. Ziín dini Islamor, Allaré dhoródde Bangladecór báiyain asó onorá. Dini Islamoré fura goródde, kaye rakódde. E manúic hín añáráttu, onoráttu yó nolaibo, kaferor sáñt asé de hín, nizor dinor ducmon asé de hín, onoráttu yó nolaibo, añáráttu yó nolaibo manúic hín. Añára iínoré onorá basí feliba bóli acá gorír. Toi híyar baade hoiyé de ki Amir sáb, Abu Ammar Jununi, tuáñra ibár átot lo, tuáñra ibár foikkot ago, ibá raza bonibó de noó, tuáñra ibáye bana koumor cánti tuadde, tuáñra dó lidar boni faribá. Házar bar hañdi hañdi foót dóri dóri tuáñrare hoilám de thaim táa giyé goi. Giyé goi. Honó din hotá hín hoilé theres buli hoiyére estimate ekkán lamai do. Thík asé. Duniyair mazé yá buzí faro goi kessú. Tóile aijja hé Abu Ammar Jununi híba. Zedún maincé Abu Ammar Jununire dilor sáñte modot, modot loiyaré jane forane sáñt der, híba bekkún Abu Ammar Jununi. Tuáñra yián buzó goi. Hotá no buzó? Hín bekkún Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah. E Ruáingga zati sóbut gorér, jane dile modot gorér de manúic asé de iín Arkanor zobinor mazé Mog Bormar gulam boinné de 1942 lóti hítara hín zani faijjé de tolla Abu Ammar Jununi hoóde ibá holizar thukura boni giyé goi. Abu Ammar Jununiye híyanot zaitté aiyé de ibár rasta híyan dahái diyé de koume ki boni giyé, Abu Ammar Jununi boni giyé goi. Kiyólla? Ó zulúm goijjé dé Mog Bormaye, gulam banai raikkíl dé, bicí hocthot raikkíl dé, becá bicí dukkór samiyana gorí añárattú Arkanor zobinot zindigi gorá foijjé dé, nizor nagi hára decót, e maincóttu hín monot aiyé. Ze zálmoris háiya maar fuain asé, fura Ruáingga zatir bútore ze zálmoris háiya maar fuain asé, ze gairotala imani jozbala fuain asé, fuain íne bekkúne monot raikké. Hétolla Abu Ammar Jununilla manúic ín mori zargói dé. Hétolla manúic ín Abu Ammar Jununi boinné dé. Tóile há, Abu Ammar Jununir fúañti ziín Abu Ammar Jununiye banaiyé Arkanor zobinor mazé zoñlor bútore asé dé zedún báiyain, añárar holizar thukurar báiyain ókkol. Te hé fuain Abu Ammar Jununir fúañti háiye, Abu Ammar Jununir elóm cíkké, Abu Ammar Jununiye ínor elóm foráiye. Ene bekkún hár etebaror elóm bekkún foráiye. Toi fuain ki Abu Ammar Jununi bonibó, naki ar ki bonibó? Tuáñrar dóilla suru dhahait bonibó? Tuáñrar dóilla héndilla